Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Rosie at taga Nueva Vizcaya. Ngamsakbay nga ibasa tayo dagiti kablaaw, saan kami ang mauma nga umapela kada kayo gagayam. Liklikan nyo timang suporta kan dumngeg kadagiti YouTube channel nga agre-re-upload iti drama tayo adagiti tugot iti danati biag. Scammer kan sindikato nga mindagita, kataktakawon da nga i-re-upload dagiti pakasaritaan nyo nga inikkan biag tayo babaan iti Ferds Caballero YouTube channel. Agmay may salaang ti Ferds Caballero YouTube channel gagayem, kat dito'y laang ti pakangaganyo kadagiti padas nga impatuludyo kada kami anaikan biag. Sapay la kuma tatulungan da kami iti daytoy alaban mi kontra kadagiti scammer kan sindikato. Kastamotan nga i-like, i-share kan i-follow yo ti Ferds Caballero Facebook page tapno agtalinaad nga updated kayo kadagiti baro nga upload tayo. Naragsa ka panagdengag kada Linda, Esther kan Mimi, wenno dagiti binerngasan mi a Tres Marias ditoy Sugpon, Ilocos Sur. Kastamotan iti Dalmacio family ije Alilam from Tomas the Great. Shout out iti Uday, Banawa, Daugas family ti Balantoy, Balbalan, Kalinga, Nicole Ugay ti Kuwait from Hazel, Banawa, Uday. Shout out kada Dayan Carol Yoda, Marjorie Clemente, Nelia Limon, kan Tambayan ng Bayan. Balbin Lamsen family ti Victoria Alaminos from Marlin Lamsen. Magnos Kanyashika ti Parudon Sur Apari Cagayan from Cheryl Ortiguez. Concha family ti Marabulig 1 San Lorenzo.
Arcega family ti San Fermin Kawayan, Rhea Canal ti Gamo Isabela, Denden ken Joyce Alejandro ti Tugigaraw from Rosel Arcega ti Guanmiao, Tainan, Taiwan. Amin at taga-Rabon, San Fabian, Pangasinan from Analisa Refugia Grupo. Castillo Bautista Agabaw family, Ira May Agabaw Bautista di Tatalag, Kabagan, Isabela from Tita May. Happy birthday Jonard Tabisola from Lin Toloso ti Hong Kong. Makablaawan pa the RK, Cherry, Noel, Fab, Edward, Samantha. Kastamot da Eli and Ricardo Bautista ti Binalonan, Pangasinan from Leonora Bautista. Makablaawan dagiti hikers dito'y Hong Kong. Na Gretchen Lawa, IZ Andason, Yun Padalya, Eileen Delco Jamat, Lily Nieves, Leonor Cristobal, Eric Cristobal. Kan advance happy birthday Mami Vin from the Backpackers. Delia, Giselle, Marlene, Chris, Grace, Prisca ti Santa Isabel Sur, Ilagan City from Jemarie Sagon ti Hong Kong. Padak nga OFW from Orfa, Bastawang Channel. Amor Morales, Christian Paguyo, Alex Kagay, Tado Gilbert, Mamer Simbala from Jason Pagulayan. Happy birthday ka ni Luke Daniel Aquino from Lola. Makablaawan pa da Sheila May Sumera ti Rojas Isabela from Juniver ti Europe, Greece. Galaw Rapisura family ti Cervantes Ilocos Sur from Rex Rapisura. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Rosie. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Namnamaag asi kakaradkad kayo adanunan to'y nanumo asurat ko. Adamat padas ko akayat ko apaikan biyag, babaan dito'y programa yo. Katsapay ko mata mapili mo't ama idrama, taamok ama kaibati da ito iti adal kadagiti dumdumngag. Ilingad naklaangan manang itinagan a Rosie at taga Nueva Vizcaya. May saakmet kadagiti naayat amang padpadaan kadagiti baro nga upload yo. Adan asawak manang kat iti agdama at damatan anak mi. Ngam ipalubos mo kumamanang arugyak ti agsalaysay, idi awan paylaeng anak mi ken ni Leo nga asawa. I'm sorry, Leo. Diyak ni namnama ti kasto na pasama. Apeng agsorry ka. Awan ti basol mo, Rosie. Ngam napaay ka manan. Kunak na masikugak ko. Ngam saan? Ta false alarm mo. Na-delay ak lagayan. Di ka agdanag ta maawatak. Nalabi ta saan pa panahon tapno maadaan tay ti anak. Ngam nabayagan nga inururay ta maadaan ta iti anak. 5 atawanan nga agasawa ta. Ngam aging nga ita. Diyak pa'y nagsikog apulos. Orayan ta Di ka kumamapukawan iti namnama. Sayang lang ti panagbakasyon tayo ti Sabalya Pagilian. Kunak no makaabuutan, namkaskas di nga awan latta. Di ka din nagliday. At danto latta ka di. Basta di ta sardayan ti dumawat iti kaasi ti Diyos. Kaslawanan namnamak. Si kalangan ti mangpatpatibker iti pakinakam ko. Naimbaglaangan ta saan ka latta maupupay. Amo ka dumtong-tumot lang ti aldaw, ama addaan tay ti anak. Namnamaag day ta, Rosie. Kumusta kan anak ko? Amok amalmalday kapaylaang. Wan nga rod nanang.
Kunak no masikuga kon, ngam saan mat gayam. Nala, saan ka maawawanan itinamnama? Addad tulat ta. Ngam kaano pa'y nanang? 5 atawanan nga agururay kami ang maparaburan iti anak. Maasasya na kon ni Leo. Anak ko. Mabutbutangak nanang. Mga no makapanunot ni Leo iti saan nasayaat. Taging ka itakat jakmatlangan maipayan iti anak. Amo ka saan ta mapasamak na ita anak ko. Nasingpot ni Leo. Hindi pa'y kumaano kinayat na. Nga maaging ga itakat saan amaaw-awanan iti namnama. Sapay ko mananang. Katkanayan ko nga ikararag. Aparaburan na kami kumamutan. Tapno makumpleto matan ti pamilyami. Rosie, bumaon ka di tanta ni Aldawen. Nakaluto ako ni Tarmusarta. Ay, uwan kayam. Maladaw ka na iti trabaho. Nalipatam ka din na day off ko ita. Isang adi ka na rin niing. Tamok nga idi pa'y kalman ama di trikrik-nam. Uwan nga ron. Jakman amo. Kalaat mo't na iti amarikrik-nak. Ama ka na nyamot tanda ita. Anya kamin ayat amarikrik-nam. Nagdagsan nga ron ti bagik. Kasi ta, kaririin ko pa'y laang ng kasla maululaw akon. Nangayawan mo trabaho kita. Mapandalangan nagpa-check up. May mayat mo't lang di amuta no anya dayta amarikrik-nam. Narigat no mabaybayan dayta. Masadsadutak nga ron. Rosie, bumangon ka kit din. Agar mo sartan tap no makarubatan. Kalpasan ti check up mo. Mapantamamat ang pag na iti parke, tapno maliwliwa ka met. Kanayon ka kami na nakapupok lang dito balay. Sige nga Rod. Sikat ti makaam mo, Leo. Basigog kan, Rosie. Agyamanak, di nang nagtidyo ti kanayan ko ngay kararag. Kung naktumot namin ka, maparaburan tamot lang ita anak. Oh, anya nga ita. Napasama ka na, Rosie. Maragragsakan ako na, Leo. Kompleton ton ti pamilyata. Isungaan na dam ti bagimwan. Tong palom ti amin nga imbaga kang katadoktor itay. Kaya't ko anasulunat kayo ng agpadpada ka ni baby. Wen, Leo. Agyamanak. Saan ka naawanan itinamnama? Kinapudno na, nagdanagak. Dimtang pa iti punto ang mapampanunot ko nga. Mga nagsapol ka iti anak iti sabali a babae. Anya? Saan to ang mapasamak na ita? Patpatgan ka unay-unay. At daman wano awan anak ta. Kasta ti kinapatag mo kanya, Rosie. Kat ikarik nga agbalinak to apagwadan nga ina iti anak ta. Taripat wag to na imbag ti parabor nga impaay ti Diyos kadata. Nagtaod amin iti kaunggak dagidi nga imbagbagak ken ni Leo nga asawak manang Emmy. Talaga adimtang ti punto ang nagdanagak nga amangan no agsapol ni Leo nga asawak iti anak iti sabali a babae. Gaputa jacket nga rod maipaayan.
Ngam kalpasan ti agarup 5 atawan a panaguray mi, dimteng ti kapatgan a parabor ti Diyos kada kami nga agasawa. Inaramid ko nga rod ti amin tapno masalwadak ti bagik, kastamoten ti sikog ko manang. Medyo maselanak ngamin ang nagsikog. Ngam gapoy ti asi ti Diyos, naannadak ti bagik, aging nga impas ngay ko ti anak mi ken ni Leo nga asawa. Houston, baby one, di ka nagsangit. Leo, darasa mo tatimpla ang tigatas ni baby, ah. Wen, ato yun eh. Ala. Itad mo tap nagsardangan nga agsang sangit ni baby. Adto yan, baby, ah. Ay, sus. Mabisin gaya ma talaga isang agsang sangit. Wan nga, Rod. Itay pa'y ngamin parbangon ang nagdede. Naimasmit ngamin titurog na. Amom Rosie, makaayay amat-matmatan ti rupat anak ta. Sikan samot ti karuprupa na. May mayat kumaano si ka. Tapno ada junior mo. O sige, tapno inton agadi iti babae, sikan to mo ti karuprupa na. Anya? Agadi adagos ko na? Katuan, pagsasarun mo takit din, numano ti kaya't mong agbalin ni anak ta. Iti kasta, mamma minsan ti mang padakkel kadakwada. Sika talaga. Padakkelan tapay mat ni baby sa tanto panunutan no pasarunwan tan adagos. Sus, rabak ko lang din, Rosie. Andakan ka, no kaano kaya't mapasarunwan ta anak ta. Basta ti kaya't ko, nasa lunat kayo nga agpadpada. Kapaudyanan na, nadaan matlangan iti anak dalayaw, bakay? Wala kay. Sapay jak malipatan di kanayon dapan nakaupay ide. Naawanan pa ikit din tinamnaman ni Rose. Naimbag ko ta saan apimadakan kuwana ni Leo nga asawa na. At dalatan ni Leo amang patpatibker iti pakinakam ni Rose. Nagasat ka ron ti anak tata na simpot ti asawa na. No sabali lang ata, ang mga nunaadaanan iti anak iti sabali a babae. Makita tamat kan mapanagnakan ta, no kasano ti panangipatag ni Leo kan ni Rose nga anak ta. Iso nga adayo ang mapanunot na dayta. Sa bagay. Ay, mapantanto man kit ni pasyaron idalakay. Magagaran ako na makakita manan iti apo ko ta. Ay, oresak mo ta. Pambaranta matan ti mga wit iti prutas kas kadanatang anaala ta iti bangkag bakal. Apay ay nagsangsangit ni baby ang nasang patak, Rosie. Nabara nga Rod. Pinainom ko itayan iti agas. Ngam saan mo't abi mao apulos ti gurigor na. Ni, apay ngay. Naimbaga Rod kasi mangkot kan. Ipantalangan iti ospital. Madanagan na katalagan. Nasaysayat pa'y. Masapol ang mataming iti ospital. Tamang ano ti mapaspasamak yun ko na. Kasayatan mo lang ng mataming ti doktor. Sige nga Rod, ipantan. Takakaasin nga agsangsangit ti anak ta. Delikado ano ti kasasaad ti anak ta, Rosie. Oh,
Diyos ko, hindi mo ko maipalubo sa mapukaw ti anak mi. Diyak lakit ti kabailan. Pangaasim, di ka ko magpanunot iti kasta. Sana bale, aramidan dagiti doktor ti amin nakabailanda tapno maisalbar da ti anak ta. Apoy ang napasamak ti kastoy. Tartari patwag mata na imbag ti anak ta. Apoy nga isupay ti nakapasamakan ti kastoy. Agkararag ta, Rosie. Di ka ko mamaawanan iti namnama. At nakaasi ti Diyos. Diyak lang amin maawatan, Leo. Nabayag ngay nuray ta dumtang kadata ni baby. Ita, kastoy mo tinapasamak. Nagsakit, kat delikado pa iti kasasaad na. Pagay-ayaman na ta kadinigasat. Awan mo ti amo kabasol tatap na mapasamak ka na tayo ti kastoy. Rosie, panubok lang daytoy. Amok akabailan ta daytoy. Diyak ka muna niya ti panunutek. Diyak kaya ta mapukaw ta ti anak ta. Diyak langit di kabalan, Leo. Inaramid amin dagiti doktor ti kabailanda tapno maisalbar da ti anak ko. Ngam kaskas di adinan nalasatan ti kimpot asakit naman ng Emmy. Kasla nagtupak ti langit kanyak kadagidi akan ito. Diyak amo no anya ti aramidak. Diyak maaklon a pinanawan na kamin ti anak mi. Pinabasol ko ti bagik no apay a napasamak ti kasjay iti anak mi. Kayat kumeten ti matay kadagidi akan ito manang ngam inanandingay nak ti asawak. Kasla napukaw ko ti limbong ti panunot ko kabayatan ti pannakalamay aging ga iti naitabon ti anak ko. Tadyak amuno anya ti napaspasamak. Kasla nariingak laengen iti pannakailibay ko idi awisen na kun ti asawak nga agawid. Tanalpasen a naitabon ti anak mi. Rosie, agawid tamatan. Itay pa nakapanaw dagiti nakitabon ita anak ta. Ha? Naitabonan ti anak ta? Wan, Rosie. Manong aldaw min adi ka matagtagari. Saan mi nga amo na niya ti mapaspasamakan ka? Na niya tagtartaray ti panunot mo. Kanayon kalatan na may-may-mayan. Di na ka pa'y makasarita dagiti may nakipagladingit kada tayo idi malamlamayan ta anak ta. Ti anak ko. Awanan di kagaiso ng anak ko. Rosie. Masal ko na apoy apimusay ti anak ta. Amo ka jak na taripato na imbag. Nabaybayag ti anak ta. Saan? Di mo ko mapabasulan ti bagim. Mamatiak anataripatom anaimbag ta anak ta. Impatag mo iti kastaunan. Yung nalabit niya agpatinggalangan at talaga ijay ti biyag na. Namapay. Impay na kadatan ti anak ta nga may babawi na matlang nga dagos. Apoy ang madasdos sa dagastoy. Rosie, saan na panlusa da ito'y? Panlubok lang da ito'y. Kat mamati akabailan ta asarangtan da ito'y adimteng apanlubok. Umaygan, Rosie, mangantan. Hindi pa'y rabi adi ka nang nanganapulos. Diyak mabisin.
Ngam amangan no ang sakit kay tigas tangar aramidam. Manipod pimusay day di anak ta, aging ga itatanay tabunan. Awan pa'y limpyo pandangan mo. Amangan na niya ti mapasamak kan ka bakit? Kaya't kumatan ti matay. Ha? Awan na serbi ti biyag ko. Tawan matan ti anak ta. Rosie, adaak pa'y ditoy. Sa anak ka din napatagkan ka? Layo, kasla niya kabalan. Kabaalam day ta. Masapon nga balin ka anatib ka. Saan ba'y akanibusanan ti lubong? At ang tupay namnama amadan day ta anak. Talaga siguro asana para kadathatida mo nga anak ta. Apo yan ang bid na ngay nana di anak ta. Santa pa yan na ipapos ti pamatagtakan ko na. Ibabawi na nadagos. Pangasim ta tulungam ko matibangin. Kaasyan na kumamat. At daak pa'y dito'y amang ipatpatagkan ka. Simot ni Rose. Talaga di na maaklaw nga awanan ti apo ko ta. Ngaron nga mararamidan mat ni Leo ti amin, tapno makalipat ni Rose. Narigat ngamin at talaga para kenkwana. Tanabayag nga inuray da maadaan da iti anak. Ngam napukaw damot laang. Saan abalay da ikagkagumaan mat ni Leo nga andingayan da asawa na. Kas kumaita, pinilit ni Leo anapan impasyar iti sabali a pagilian ni Rose. Barang ijay a makalipat, ta sabali ti aglawlaw a makita na ijay. Wen nga rod lakay, kat ikarkararag kumatasapay kuma, tama paraburan damat laang iti anak iti mabiit. Tapno adamot kasukat tinapukaw nga anak da. Kumaa bakit? Sa bagay, amok nga adda ti makagaputi amin no ape anapasamak ti kasjay kadakwada. Adda na saysaya at aplano ti na marswa para iti agasawa. Pudnot ako namlakay. Iso asaan arumbang asumuko da. Agbinadang daamang saranget kadagiti panubok adimteng kadakwada nga agasawa. Nag-enjoy ka kadin matlaang ti pagilya na napananta, Rosie? Wen Matleo, pasensyakan kanya kadagiti naglabas nga aldaw. Saan ka pa yan anaas asikaso akas idi? Maawatan ka. Tinapatag. Inino to na may subsubli ti sikot aganay gay mo. Makita pa yan nga umisong gay ta. Sana kas kadagiti napalpalabas nga aldaw. Sorry. Kat pakawanan nakmat ti Diyos. Tadandani na pukaw ko ti pamatikan kwa na. Naimbaglaangan tada ka kanayon amang bagbaga kanya. Siyak ta asawa mo, Rosie. Kat obligasyon ko dayta. Ikarik, saan kanto abay-bayan nga oran niya pa iti mapaspasamak? Uray saan tanton amadaan iti anak?
Kasi ti kanayon nga ibagakken ka, idi pailaeng. At daman mo naawan ti anak ta. Agtali na edak anapud no, ken mangipatpatagken ka. Leo, Ngam di ka mapukawan itinamnama. Marikring ta kadumtong to ti aldaw, ama addaan tamot langit anak. Basta saan ta aliwliwayan ti agkararag, ken agkamang itinamarswa. ay naimbag man, ta nakapasyar ka anak ko. Nag-report nga minan iji trabaho na ni Leo, nanang. Masiguranak mo't ngagmaymay sa iji balay. Inasaya at magduliwliwa ti bagim. Tarigat no agpupupok kalatan iti balayo akas iti ararabidem ide. Saan itan, nanang? Naamiris ko masapon nagpatuloy ti biyag mi kan ni Leo. Uray awanan ti anak mi. Ay, wan gayam. Ayan ni tatang. Ay, ada ije bangkag. Apay aya. Makasidsidak namin iti dinengdeng. Diyay ko makaalaala natin ti kayat ko. Ada nga tamaala ni tatang, nanang? Ay, ada anak ko. Bayam, tapaibagak ka ni insaw. Mapan ka, ije bangkag na inton madamdama. Ibilin ko laangan. Kan makapangpanganak pa iti mangga. Ada ka din bunga di mangga tayo ijay? Ay, ada na anak ko. Idi pa'y na minsan nga aldaw ang makapangpanganak. Ngamjak mo't kahit tagpagatang ka ni Leo. Kayat ko nga min di kapuros. Nalabay am tapaibagak ka ni tatang mau. Aguray ka man, Rose. Nagbinulan ka ka din. Mga no aginaw kamutan. Saan pa'y nanang? Ngam imposible day ta nga ibagbagayo. Amok nga agbinulan ak tumatlaan. Karkar naman nga may nakasta dagiti kayat mo akanon ita anak ko. Gagangay nanang tanabayag ajak nangan iti kakasta. Alang arood, urayon tati sa sangput ni tatang mau intun madamdama. Nay, apay na Rosie. Anya ti mapaspasamak kan ka. Jak manam mo. Kalaat man ngay malsam ti rusok ko. Kan maululaw ka bimangon. Kaano pa yung marikiriknam na ita? Manungal daw mo tan kimaro mo tan ti kastoy ariknak. Agoray ka. Amangan mo't no... Mga no, anya. Kapag nagkatawa ka. Katawa am ti kastoy alangak kan marikriknak. Tinasayat, Rosie. Agpilis ka tamang pantay ti doktor. Awan sakit ko. Apay ko maamapantay iti doktor. Amok, ken sigurado ak iti makitkitak ita. Iti atap ko. Masikog ka, Rosie. Anya? Basta umay ka, anta kayat ko makumpirmar na agpaiso ti atap ko. Hanggang masigurado ka talaga bakit? Ay na, Lord! Agyaman ak, Lord! Agyaman ak, Lunay! Oy, Leo, saan ka man nga agsigsigurado? Mga numaupay kan tumanan. Saan itan? Amok nga ipaayan ti Diyos tinabayagan nga ikarkararagtakan ko, ana. Masikog kalakit ni Rosie. Masigurado ko ita. Marikriknak. Alan, agpulis ka na, tama pang tagpakita iti doktor. Darasem, Rosie! Kartingam!
Basta nang namnama iti daydi agundaway, ngam saan ang nagbidot ti asawak manang Emmy. Iti ipapan mi pa nagpa-check up iti doktor, napanagnakan mi ama si kugak gayam at talagan. Jakmet ni namnama manang tamanumot adaras nga impagarup ko ama si kugak, ngam saan mat gayam. Kasta unay aragsak mi nga agasawa, tadinangag ti Diyos ti kararagmi. Manipod idinaamwak ama si kugak, saan nga agsarday ti panagkarkararag mi, aday to'y kumanti anak a para kada kami. Mataripato, ken mapadakkel mi. Kalpasan ti siyam abulan, impas ngay ko ti anak mi. Kat amok asinukatan ti Diyos ti imo na nga anak mi, talalaki manen ti impas ngay ko manang. Kabayatan ti panagdakkel na, napalalo ti panagkarkararag mi nga agasawa. Asapay lakuma takukwamin at talaga ti anak mi. Kat saan kami met anapaay. Itamanang adan iti elementarya ti anak mi, kat masikugak manen iti may kadwa nga anak mi. Daytoy ti pakasarita ak manang. To'y pagayam mo, Rosie. Rosie, pagayam ko, amok no kasano ka sa tinapasaran nyo nga agasawa iti kalabas. Ngam gaputa saan kayo ang nagsarday ang nagkarkararag iti Diyos, impaainan tinabayagan adaw-dawatan nyo kankwana. Amok nga agnanayo nun ti kinaragsakyo asang kapamilya, nang runak at addan tumanan sumangbay amay sa akamang ti pamilyayo. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Bintun, mapu